Cześć, ja nazywam się Maciej Moroz i dzisiaj opowiem Ci o największych błędach w randkowaniu, czyli o błędach, które popełniają zarówno mężczyźni, jak i kobiety, przez które nie są w stanie stworzyć udanej, satysfakcjonującej i trwałej relacji, nawet jeżeli chodzą na randki i spotykają się. Więc jeżeli chcesz uniknąć takiego losu i chcesz zbudować udaną, trwałą relację, to koniecznie oglądaj ten film. Jeżeli już mnie trochę znasz, to doskonale wiesz, że relacjami damsko-męskimi, flirtem, podrywaniem i całym tym obszarem związanym ze zbudowaniem udanej relacji zajmuję się od 2006 roku. I w tym czasie przeszkoliłem tysiące kursantów i patrząc na ich podejście, patrząc na to, w jakich relacjach byli, jak zachowywały się ich partnerki, ale także korzystając z własnego doświadczenia, zauważyłem, że jest szereg różnych błędów, które popełniają zarówno mężczyźni, jak i kobiety, jeżeli chodzi o randkowanie. Czyli o podejście do po prostu poszukiwania idealnego partnera dla siebie, takiego, z którym będziemy w stanie zbudować fajną, trwałą i dojrzałą relację. To są rzeczy, które mocno płyną z jednej strony z mentalności, a z drugiej strony z po prostu nieprawidłowego działania, z takiej niewłaściwej, praktycznej strategii, tak to nazwijmy. Więc są to też rzeczy, które robią osoby, którym idzie całkiem nieźle, czyli nawet umawiają się na jakieś randki, nawet się spotykają z innymi osobami, ale niestety nie mogą znaleźć tej właściwej osoby. Dlatego też chciałbym Ciebie przestrzec przed tymi błędami po to, żeby udało Ci się znaleźć taką osobę, z którą zbudujesz idealną, nie ma idealnych relacji, ale maksymalnie udaną. Pierwszym problemem jest szukanie idealnego partnera. Jeżeli masz jakąś wizję osoby, z którą chcesz być i trzymasz się kurczowo tej wizji, to pojawiają się dwa problemy. Pierwszy problem jest taki, a w zasadzie nawet trzy. Pierwszy jest taki, że osoby, które poznajesz, które potem spotykasz na przykład, zagadujesz gdzieś na Tinderze, idziecie na jakąś randkę, to te osoby będą zupełnie inne niż Ci się wydawało. To znaczy może nie o 180 stopni, ale będą inne. Wiadomo, każdy tam się prezentuje z jak najlepszej strony, to jest gra, myśliwy, który próbuje podejść zwierzynę i ta zwierzyna, która ucieka, wiesz, te wszystkie metafory, nie? Niestety jest to obecne w relacjach i musisz zdawać sobie sprawę z tego, że każdy stara się jak najlepiej zaprezentować. Jest to też w sumie dość naturalne, bo każdy z nas, jeżeli trafi na przykład nawet do nowego środowiska pracy, to stara się dobrze wypaść. Więc to jest pierwsza kwestia, że jeżeli szukasz ideału, to zderzysz się ze ścianą po prostu w pewnym momencie, bo okaże się, że nawet ten super wysoki, przystojny Massimo, czy jakiś tam inny ideał tak naprawdę aż tak idealny nie jest, bo chrapie, albo bo jest trochę niechlujem, albo tak naprawdę nie jest specjalnie ogarnięty, czy coś tego typu. Więc na pewno wyjdą tego typu rzeczy wcześniej czy później. Więc to jest jakby taki pierwszy problem. Drugi problem jest taki, że kiedy szukasz idealnego partnera, to odrzucasz nowe osoby, które na pierwszy rzut oka nie wydają się być idealne, bo Ty zasługujesz na najwięcej, jesteś księżniczką, wiadomo, księżniczka zasługuje na księcia i tak dalej, i tak dalej. I jakkolwiek jest to miłe, bo łechcze nasze ego, to nie jest to specjalnie, powiedzmy sobie, dobra strategia, bo szukasz dobrego partnera, a nie idealnego. I tu się pojawia trzecia kwestia, że często wtedy wpadamy w swoje schematy. Czyli mamy pewien schemat, w jaki sposób powinna wyglądać relacja, jak ona powinna przebiegać, który najczęściej jest nam wtłoczony w dzieciństwie, poprzez obserwacje naszych rodziców, rzeczy, które słyszeliśmy, poprzez chociażby też i social media, i telewizja, prasa, książki. To wszystko wpływa na naszą percepcję relacji. Więc jeżeli masz obraz idealnego swojego partnera, to możesz po prostu wpadać w te schematy, które niestety będą powodowały, że będziesz cały czas odtwarzać wzorce, które mogą być toksyczne. A jeżeli jesteś mężczyzną i na przykład jesteś nieśmiały i tak troszeczkę może tak, może nie, i zawsze to są kobiety, które jakby inicjują, to są to z reguły kobiety silniejsze, pewniejsze siebie. Czasami mogą to być kobiety, które po prostu szukają jakiegokolwiek faceta, bo na przykład nie mają zbyt dużego powodzenia, albo po prostu mężczyźni sobie z ich twardym charakterem nie radzą i po prostu odchodzą.
I ten charakter może się okazywać, że te kobiety o tym twardym charakterze, no niestety były trochę socjopatkami na przykład. Albo może być sytuacja taka, że możesz wchodzić w relacje z kobietami z problemami, bo one często szukają mężczyzn, którzy je wysłuchają, będą mili, będą dobrzy, tacy troszeczkę terapeuci. Nie? I niestety będziesz wpadał w relacje z kobietami z problemami różnego rodzaju, z którymi nie potrafią sobie same poradzić i wierzą, że ty będziesz tych problemów rozwiązaniem. Wiem, co mówię, byłem tam w paru takich relacjach, niestety się znalazłem, ale potem nauczyłem się, że jest to pewien taki schemat, z którego ja też powinienem wyjść. Dlatego z tym szukaniem tego idealnego partnera uważaj, bo właśnie mogą tego typu różne rzeczy się odpalać. I jak widzisz, też jest to niepraktyczne. Drugi problem jest taki, że często, szczególnie w dzisiejszych czasach Instagramów, Tindera, szukamy partnera, który będzie podbudował naszego ego. I nie jest to dobre, nie jest to zdrowe z kilku powodów. Po pierwsze, są ważniejsze rzeczy. Na przykład to, żeby partner czy partnerka Ciebie rozumiała, akceptowała, żeby była osobą wspierającą Ciebie, żeby potrafiła właśnie wysłuchać, no i też, żeby nie była dla Ciebie jakimś takim wyjątkowym obciążeniem, bo wiadomo, że w relacje wchodzimy po to, żeby sobie nawzajem pomagać, żeby się wspierać, ale kiedy wchodzimy w jakieś takie relacje, które nas zbytnio obciążają, to też nie jest dobre. Dlatego zwróć uwagę na to, czy szukasz partnera, osoby, z którą się zwiążesz na optymalnie resztę swojego życia i wasza relacja mimo tych trudności będzie się dobrze rozwijać, czy szukasz kogoś, kto ciebie dowartościuje. I bardzo często jest tak, że kobiety szukają na przykład mężczyzn wysokich, przystojnych, zamożnych. No i okej, pieniądze mają jakieś praktyczne znaczenie dla relacji, ale co ci po bogatym dupku? Co ci po wysokim, przystojnym facecie, który tak naprawdę będzie ciebie zdradzał i będzie miał na ciebie wyrąbane, bo tobie lat będzie przybywać, a on będzie sobie szukał kochanki, nie? Bo on taki jest. Więc ja tutaj oczywiście to specjalnie tak jakby przyjaskrawiam, ale myślę, że rozumiesz, o co chodzi. Czy szukasz partnera po to, żeby mieć się z kim pokazać, żeby inni ci zazdrościli, żeby był potwierdzeniem twojego poczucia własnej wartości? Czy szukasz partnera po to, żeby zbudować faktycznie zdrową, fajną, udaną relację? Więc unikaj sytuacji, w której partner lub partnerka jest po to, żebyś ty się czuł dumny. Jeżeli masz się czuć dumny z tego, że masz fajną kobietę przy sobie i to jest główny argument, to jest bardzo niedobrze. Oczywiście każdy z nas ma taką odrobinę próżności i mieć kogoś, kto potrafi się zachować, to wiadomo, w sytuacjach społecznych oczywiste, ale kogoś inteligentnego, przystojnego lub piękną kobietę. Każdy z nas chciałby mieć tego typu partnerkę, której inni będą zazdrościć. Ale czy to jest główny powód? Więc to jest problem numer 2. Problem numer 3. Podejście w stylu mam jeszcze czas. I ja zauważyłem, w ogóle mówi się, że kobiety zaliczają kryzys koło 30, mężczyźni koło 40. Dlaczego? Dlatego, że kobieta po 30 no już trochę się mniej za nią oglądają. Nie zrozum mnie źle, kobiety jakby koło 30 są gdzieś tam naturalnie w moim obszarze zainteresowania, jak najbardziej, ale fakt jest taki, że no już trochę się człowiek zmienia, prawda? Już trochę bardziej trzeba dbać na przykład o figurę niż kiedy się miało lat 20. Mężczyźni z kolei też często czekają, bo skończę pracę, zacznę pracę, skończę studia, zacznę pracę, kupię dom, samochód i tak dalej i nie szukają partnerki. Nagle się okazuje, że są w wieku powiedzmy 30 paru lat i wiele kobiet z ich otoczenia już ma partnerów, związały się, no i pozostaje szukać kobiet, którym się to nie udało, albo no, szukać rozwódek czy kobiet samotnych matek z dziećmi, tak? Więc, a to jest utrudnienie, no jednak logistycznie rzecz biorąc jest to utrudnienie. Ja nie mam uprzedzenia kompletnie, jeżeli kobieta ma dziecko, ale wiesz, to jest problem logistyczny, bo jeżeli jeszcze ma babcię, ma z kim dziecko zostawić,
no to jeszcze dzisiaj to jakoś tam będziesz miał taką możliwość, chociaż to też umówienie się na randkę wtedy to tak raz na 2 tygodnie. Na pewno nie będziecie się spotykać co drugi, trzeci dzień, wiesz, i lądować w łóżku, bo będzie to po prostu logistycznie trudne, szczególnie na początkowych etapach, kiedy ona nie wie w ogóle, czy przedstawić Ciebie dzieciom lub dziecku. Dlatego nie daj sobie wpaść w to przekonanie, że masz jeszcze czas, bo nawet jeżeli poznasz teraz dziewczynę, spróbujesz stworzyć związek, ale po 2-3 latach się to rozpadnie, no to straciłeś 3-4 lata ze swojego życia. Więc nie ma co pozwolić sobie, żeby presja czasu zmuszała Ciebie do działania, no ale jeżeli masz na przykład koło 40, to już aktywnie powinieneś zacząć się rozglądać za kobietą na dłużej, no bo jeżeli zanim będziecie mieli dzieci, no to Ty już będziesz miał powiedzmy 45, no i kurde, trochę delikatny kłopocik się zacznie robić, prawda? Bo jak będzie miał chłopak czy dziewczyna Twoja, w sensie dziecko 15 lat, no to Ty będziesz miał 60, nie? Więc warto też o takich rzeczach myśleć. Jeżeli uważasz w ogóle, że to, co mówię, ma sens, proszę Ciebie bardzo, daj suba, kliknij w dzwoneczek, będzie mi bardzo miło, a i też algorytmy Ciebie, albo w zasadzie mnie, za to polubią i podeślą większej ilości osób te moje materiały. 4. kwestia to jest uciekanie, gdy coś jest nie tak. Kiedy spotykają się 2 osoby o różnych poglądach, o różnych sposobach robienia różnych rzeczy, o różnych podejściach do relacji, tego typu różnych kwestiach, to jest naturalne, że będą różnice i nie wszystko będzie nam pasować. Dlatego uciekanie, gdy pierwsza rzecz nam nie pasuje, bo ma przecież tyle par na Tinderze, to jest szczególnie częste wśród kobiet, że po prostu traktują się to, jakby przebierały gdzieś tam jakieś ciuchy albo jakieś tam jabłka przeglądały i szukały najlepszego, najładniejszego jabłuszka. No to uciekanie w takiej sytuacji nie ma najmniejszego sensu. Dlatego, że w każdej relacji będą jakieś tarcia, w każdej relacji będzie coś, co jednak nie będzie Ci pasować lub coś wyjdzie. Oczywiście, jeżeli są to duże rzeczy, nie do pogodzenia, spróbujesz to naprawić, rozwiązać, albo coś poważnego, takiego na przykład chociażby jak przemoc, no to wtedy wiadomo, uciekamy, a nie bawimy się w terapeutę. Ale w sytuacji, w której te różnice są, coś nam po prostu nie leży do końca, nie pasuje i te różnice nie są jakoś tam potworne, no to tak czy inaczej lepiej zostać, spróbować to rozwiązać, samemu się dostosować do drugiej strony, ale też poprosić drugą stronę o dostosowanie się. To jest o tyle ważne, że faktycznie musicie się gdzieś spotkać, więc musicie nauczyć się tolerować i akceptować te drobne rzeczy, w których być może się nie zgadzacie, są jakieś różnice. No nie da się inaczej. Też druga strona nie będzie się wyłącznie do Ciebie dostosowywać, a Ty tutaj jesteś nagrodą, księciuniem albo księżniczką. 5. kwestia to jest brak gotowości do zaufania. I często słyszę, że nie ufam, że ktoś komuś nie ufa w relacji i to jest ok. Na początku mieć jakiś pewien dystans, no ale z drugiej strony zastanówmy się przez chwilę. Jak wchodzimy w relację, to musimy zaufać drugiej osobie, musimy zaufać drugiej stronie, że też ma czyste intencje. Oczywiście warto patrzeć, w jaki sposób postępuje, w jaki sposób działa. Niemniej jednak trzeba nauczyć się obdarzać drugą osobę zaufaniem, udzielać tego zaufania stopniowo, bo bez tego żadna relacja się nie pojawi. Chociażby warto się otwierać i opowiadać o sobie, o tym, kim jesteśmy, co myślimy i dlaczego tacy jesteśmy, jaka jest nasza przeszłość, bo jeżeli partner tego nie zrozumie, ciężko mu będzie na przykład zrozumieć no to, że jesteśmy trochę zazdrośni bardziej, nie? Więc warto na to zwrócić uwagę. I z tym się wiąże kwestia 6, czyli brak gotowości do podjęcia ryzyka. Wchodząc w każdą relację, podejmujemy ryzyko. Po pierwsze, ryzyko, że ta relacja się skończy, bo na pewno masz przyjaciół, którzy już nie są Twoimi przyjaciółmi, ale ten czas, który spędziliście, ten czas, który razem spędzaliście, czegoś Ciebie nauczył, coś Ci dał, chociażby wtedy dał Ci jakieś oparcie, czy cokolwiek tego typu. Więc musisz nauczyć się podejmować ryzyko. Tak samo, jeżeli podchodzisz, zagadujesz, wychodzisz na randkę,
każde działanie, każdy kolejny krok, żeby pójść dalej w tej relacji, to jest jakieś ryzyko i nic nie da się z tym zrobić, no po prostu nie da się. Trzeba to ryzyko podejmować, trzeba otwarcie, świadomie zastanawiać się, ok, gdzie są te granice, to może być niemiłe, to może być nieprzyjemne, jakieś na przykład odrzucenie, randka może nie wyjść, może być tak, że coś więcej się między nami zadzieje, ale kontynuacji dalej tego do pełnoprawnej relacji nie będzie. No i okej, takie jest życie. Bez ryzyka, no kto nie ryzykuje, nie pije szampana. Więc zaakceptuj to, że wszystkie relacje wiążą się z ryzykiem i z tym, że druga strona też będzie nas krzywdzić, bo nie ma innej opcji. Jesteśmy tylko ludźmi, popełniamy błędy, możemy nad sobą pracować i próbować się dograć, ale nawet małżeństwa wieloletnie potrafią sobie czasami jakąś przykrość sprawić. Jeżeli podoba Ci się to, co mówię i zgadzasz się z tym, że trzeba podejmować ryzyko w życiu, to też zaryzykuj i daj mi lajka, udostępnij ten film, podziel się z kimś. Będzie mi bardzo miło, jeżeli podasz ten film dalej. 7. kwestia to jest brak podejmowania masowych prób. I często bierze się to z jakiejś formy nieśmiałości, z jakiejś formy lęku przed odrzuceniem, ale jeżeli masz spotkać partnera, który do Ciebie będzie pasował i zróbmy taki prosty eksperyment myślowy. Wyobraźmy sobie, że jest 100 różnych cech, które każdy z nas może mieć. I mamy ludzi, którzy mają trochę takich cech, trochę innych cech. Jedne cechy mają bardziej rozwinięte, trochę mają mniej rozwinięte, ale też na inne sposoby te cechy okazują. Bo na przykład kwestia taka jak troskliwość może być pokazana na wiele różnych sposobów i to jest chyba dość oczywiste. Można się zapytać kogoś o to, jak Ci dzień mija, jest to jakaś forma troski, wysłuchać, to też jest forma troski, albo kupić ulubioną czekoladę, to też jest pewna forma troski, prawda? Albo przytulić, objąć. Więc mamy masę różnych konfiguracji. Jeżeli chcesz trafić na kogoś, kto przynajmniej na przykład w 80% będzie spełniać Twoje oczekiwania i te rzeczy, których potrzebujesz, będzie dawać Ci to, czego pragniesz, to musisz przejść przez jakąś ilość osób. Po prostu. Nie zgadniesz, kiedy rozmawiasz z kimś na czacie, czy na jakimś messengerze, albo dopiero poznaliście się pierwsza, druga randka, to nie znasz jeszcze tej osoby, więc musisz, dopiero potem pewne rzeczy mogą wyjść. Więc musisz podejmować masowe próby. Jeżeli poznajesz kogoś raz na rok, jeżeli chodzisz na randkę raz w miesiącu, no to zanim trafisz na taką osobę, która będzie prawie że idealna i będzie jeszcze podobać Ci się fizycznie i tak dalej, no to musisz przejść nie przez 10 osób, nie przez 20 osób, ale może przez 100, może przez 200, może 300 osób poznać, tak? Ja nie mówię, że z 300 kobietami trzeba randkować, żeby znaleźć jakąś partnerkę. Może się swarcić, a może nie. Wszystko też zależy od tego, jakie mamy standardy i oczekiwania. Ale jednak 10 randek i poznać partnera to raczej będzie ktoś, kogo po prostu wybraliśmy, no bo chcieliśmy mieć kogoś szybko. Dlatego spotykaj się jak najczęściej, randkuj. Dzięki temu będziesz lepsza w randkowaniu, ale również zwiększasz swoje szanse znalezienia partnera w krótkim czasie. To wszystko, co dzisiaj dla Ciebie przygotowałem, ale jeżeli chcesz więcej tego typu porad, tego typu materiałów, zarówno od strony takiej bardziej mentalnej, jak i technicznej, koniecznie daj mi suba i kliknij w dzwoneczek, ustaw wszystkie powiadomienia, żeby nie przegapić żadnego filmu, który będę wrzucał. Zostaw, tak jak mówimy, jakiś komentarz, możesz napisać o tym, jakie Ty uważasz są najgorsze błędy, które popełnia Twoja płeć, albo może płeć przeciwna. Zostaw łapkę w górę, daj lajka, algorytmy będą wdzięczne i ten film trafi do większej ilości osób. Pomożesz mi i pomożesz im. Zapraszam Ciebie też na mojego TikToka, tak jak mówiłem, Instagram, fanpage, na grupę na Facebooku. Wszystkie linki znajdziesz w opisie, a przede wszystkim skorzystaj z 3 bezpłatnych dni Akademii Flirtu, czy mojego sztandarowego kursu dotyczącego relacji damsko-męskich. Kliknij w link w opisie, zarejestruj się i odbierz 3 bezpłatne dni.
To by było na tyle. Dzięki raz jeszcze za oglądanie i do usłyszenia.